manjak phani joto electronic media print media ni representative rona pai play hamjak maya phari ini sing press meet o nironi beskango sing kok sai khna nai chini against je kabangma social media electronic media print media rogo chini against allegation khai tongman sing clarification khai nai Puilawo sana ni musugo sini brom ganang EM komol koloi cosmovision programo kawangma community ni leader progno jora rowi kok salai mani jora wo masa musuh koekjon borok rok kok masaya nei tasadi hunda gunoi boni against je kaisa community ni against te kaisa community ni walai rona ni lai mani no asang clarification khaire musugo adino bubagrani health condition play ke hanja nero jotun saimano oro jara media thangnai ro bubagrana apro dui bar treatment ma khaidong aro bisingon boni bp play law apro 90/50 ge o jora wa chini bubagra chino barbar chawo chini program ni time na kisa less khaidi ani health condition play haya hai hene chini bubagra chino sasao ge chini hodani je okra phaini ro ojama phainai rai phainai borokno chung request khai chung saba borokno nang kok tasari hene homanai chung homaya chini hodani okra ro no chung request khai apro nini hoda okra thung rai thung nini kaskong thung narai thung chung borokno jotono se request khai adino tini ajora wa chini honorable EM komol kolai bo program conduct khaimani bagai hoito kono sajagiya কিন্তু bubagrani condition no busung ma busilaine जों apro borokno community ni je sip phainai rono sara gaya je bubagrani condition haya hne जों khawesi boni o bisi indo kaisirum tongmani osi Dr. SK Deborma Dr. Kahamno Jomatiano toi phewesi treatment khailaisi aro si nene omorok saroi ma tongai bobu chini do phana hamjak mani bagai dofani je okra rok society ni je okra rok ni beskango kok thaisa thaini chani musukmani bagai bo kosto untu tei phane ajorawo bo soijo khai to pha so siang bubagra no sa bubagra dini ni health condition hayake nang simi sasili bad baki community ni chief rok no olophane jora laisina hai hani homani jora apano bo soijo khai to haje sino hamjak mani bagai dofano hamjak mani bagai dofano message ronani musukmani bagai bo adino soijo khai to inge o jorawo sini borom ganang em komol kolai ni again je allegation phaimani kaisa community ni khilaf sini tak borom ganang rajesh tripura em tong sini devji tripura tong जों जतोनो थासा sini dauni mes tong जों जतो थासा kaisa community ni against te kaisa community ni against जों kok salaibani bangoi aro thangmani ya जों kathalaioi bahai ke जों yok sama mano omono si जों thanglai ni nai dong salaioi ni nai dong chini lama buma hai ke thangke जों beskango yok sama manai bubagrani ojama bahai hnai salaioi ni jorasi jodio a jorawo kuno borok rok boroni sip no kok saraya rok ni dukho ngui tong khang ke जों nakar chane aro ni program ni je conduct khaimani bo time limit domani o hoito live teisa sani musumani bagoi bukhani kokno hoito jora maliani bangoi dukhong jakhna जों bahai ni jora ro maliani bangoi dukho prokash khayo teibo 2 number hinke chini against kabangma teibo social media print media ro khaimani chini dauni mes chini brom kana deputy CM boni against sakri ro thanigo nini rangna wi mu khayo ro hi je allegation khayo ani against haini kono khroksai engineer no favor khayo boroni turniti no honani bagoi te kaisa transfer khayo chini daily obizan no tei rang collection khalaibo hairo hi je allegation khaimani mo totally baseless borni kono base gri chung tongle oro jaga kono proof tong khangke chini against jodi si proof tong khangke phunu phadi bom niso no proof khainai phonani oro chung rang collection khayo hnoi boro jaga ma phona contract ni thani chung rang na hnoi chini ti pramo thani bo borok na chungno phunu phadi chung boni against action na event ani against chung ke bungro proof rodi angmo party ni suspend nai chini tei okra rok tongo party president tongo maharaja tongo
tak chini honorable deputy CM ni against bill jodi si bo rang nawi chakri na khan ke pro pro phadi baron no tai phedi bo manisha chakri na thani rang marukha apro chung boni against bill action na jane chini bubagra je babe durniti mukto chini ti prasano thancha khlaiwi buskang agoro ne nai tongmani jora je babe tabok chung thancha ni ya presewi ta agok tongmani jora koyekjon borok sudu politics no chimisis borok wan chogu je buskango chung bahike agone bono wan choya boni against kok sanai ha ani against kok ni joto khorok pasi badolia chuno walai rona ni benai chini em tongnai ro bai chini deputy CM and deputy CM bai ani oma haike je babe social media wo troll khai tongmani bo totally baseless mo dala je agotola base newspaper nokhanai ro no bu poito sawni ko ya bosini di prasa thancha mani no sakani nai mani chi agotola ni base je newspaper ne khoi tong mani lagator chini again chui tong mani totally chini thancha no subaiwe buskango urumuru khai ro nan bagai si chui engka ang nirono omon sana ni musu je oma hairo no sara tripura ni chini tiprasa ro no omon koina ni musu oma hai baseless news ro ni je chini again chui tong mani ro totally dalar poito sadane ko ya tei buseng phaini chalo chini do phani bangoi samung ka hang tangnani porikolpona nawi agok tongo chini sobano buseng ragro ni bangoi nirok joton nuk tongo greta tipale ni movement tabak tuluk ma rag ngoi tongmani no nirok joton saimano me afro chini TWF ni je bike rally sara bharat bochho ni kuno political party BJP Congress CPM mo hai party kotor oksachi bike rally khaime khobri ro kintu chini tipramo thani TWF bike rally khai phunuka nge sung omo thanchani mare chini greta tiprale ni choba tei buragoi tongmani bangoi sungno tei bu chini again cho bai tabok basai tong nge bono sung busilai ni nangnai nge ani ulo kok sanai chini yang borom grang MDC bu tongo nini borom grang em Rajesh Tripura tongo chini deputy CM tongo bo deputy CM pai thaw kok sanai chini deputy Tripura bo kok thaisan thaini press media wo sai khana nai je 15 tarik ni gotna je ajora wasini borom grang email em komal koloi ni again je kok samani ro tevi sai khana ro